Bore da! Sut wyt ti heddiw? Dwi'n hapus heddiw. Dwi wedi cysgu yn dda iawn. Amser codi. Amser ymolchi nesa. Rhoi dŵr yn y sinc. Nôl sebon. Sebon. Soap. Sebon. A clotyn neu gwlanen. Gwlanen. Flannel. Gwlanen. Ac ymolchi. Sychu. Sychu. To dry. Sychu. Dyna ni. Nesa, dwi angen dewis dillad a newid allan o fy mhyjamas. Beth ydw i'n mynd i wisgo heddiw? Dewch i weld. Crys T pinc? Na. Crys T coch? Na. Crys T melyn. Na. Crys T porffor. Na. Crys T glas. Heddiw, dwi eisiau gwisgo crys T glas a trowsus du. Bore da! Bore da, mam! Beth wyt ti'n cael i frecwast, Anna? Dwi'n cael wy wedi ferwi a tost i fwyta a sudd oren i yfed. Mmm, blasus iawn. Beth wyt ti'n cael i frecwast, Lottie? Dwi'n cael grawnfwyd ag sudd oren. O, hyfryd. Beth wyt ti'n mynd i gael, mam? Hmm, dwi ddim yn gwybod. Wyt ti'n mynd i gael wy wedi ferwi a tost fel fi? Neu grawnfwyd fel fi? Dydw i ddim isio wy a tost, a dwi ddim isio grawnfwyd. Dwi isio iogwrt a ffrwythau. Ffrwythau. Fruit. Ffrwythau. Mm. Ww, dwi eisiau paned o de. Hmm. Dwi'n hoffi cael brecwast. Mae Benji yn hoffi cael brecwast hefyd. Beth ydych chi'n hoffi cael i frecwast? Grawnfwyd, ffrwythau, iogwrt, tost, wy, neu rhywbeth arall? Mae pawb yn hoffi brecwast yn ein tŷ ni.